Үтөкүннән күндү бастабыллах истечер бит көрөчер бит эгит этим чагар уйулга бириге колбаннугут бир час устата студия гол элибин берини тачыту яр Андреева онна быга эфирге бигер режиссёрдар бит Мария Новгородова онна Михаил Эверстав. Бүгүн биги бирибит устата 2 жылдык болобут. Ол курдук бирибит бастакы түмөгөр биги нейрография нейрографика ден кайска бу уюлга аяр кайскатын тугунан билсер олору бут. Бүгүн биги студия бүтгөр психолог, фрилансер Евгения Николаевна Капитонова алжыттыры төкүннөн. Онна биги бирибит экис түмөгөр ого онна улахан жон сыгынын тула ого психолога Раиса Александровна Васильеваны кытта кепсетех бит. Же кепсетибитин сагылыкка Евгения Николаевна опсайнан бу уюлга берини истечер бит көрөчер бит наха хөбүлөтлер хеп бу быйыл саңа сезонтун бу бири таксыбыта онуттан биги арас кайскалак тамнак бу уюлга бирактыяктарынын рамбыт кепсете бит онутта бу биги сахабыт сирин жонугар хергетиге тухалак болун дем болади элбак кихияка көмөлөр олус элбак ыйты кирэтче эндеген онуттан бу нейрографика ден колбура мен бу хаңардакпына нейроден оттон өйхананы кытта бу кимейитин кытта сыгыннах быгла оннотон графика ден уругуй курдукти баата тугой хеп эти тугунанча бихекеп сетех бут оннан бастан бэнг тугунан билгиннер тугойрак тайканы ханна өлөлү хилжибкыны онна того чопчу бу кайскаган келлик. Мен бу пенсия таксым иннине детский медцентрга онкология онна эндокринология деление тыр педагог воспитатель педагог психолог дүкүлелебитим сүлбетте олоркытта терапевттергитта сүлбетте үлямрамын пенсия бар бытым онтон же бу пенсияга барам барамын фрилансер дем билеген бу билеңе үйге десепти бер оно бен бевер үлелер психолог болабын онно билен турар кихи канык саңа ниманан өсө үлеле кысы бийден. Ага, көрдүнөм мен эки кылаты бу нейрографика деңе болгондуктан бун ураммын кирэммин агаммын билен уже үйрөнө жебин бу нейрографика ден неманы психологическая наука доктора профессор тох психология института творчества түрктечите ректора Павел Пискарев кинене кине айбыт методу болар. Немата, он нам запатентована, и это авторский метод болар. Он маны кихи мэнэ киха маннык верепет бара берелер маннык постепенно. Ага, холобур мен инструктор нейрографики тие бардахпын, де мен бара палабын институт атыттан. Де психологтары болуын, брастыры болуын, кем балага үйретер бараптақ болуын. Онуға дейді мен барабым соқ, просто мен жоны күтті оларын әрімен меген үтіктенлер ұрғи доқтарын сен. Отайын бұ бәйін дағын еті медицинске кейінге де үлелер кемгер ары біле бұ психолог деген қолбар кеме бары күтті үлелер бұл. Әм бұла бұ ұрғы қоғылар күтті үлелер. Ечі бұққын үлен әме ұраты бет бәтті. Келінерге бұ тұспа патқуатна да де төріп бүттірі олар күтті үлелерге. Әті үлеған қыраты күтті тәрі қайтта қаспытай, қайтта қатай. Онын әметтон олар күттіра ұрғы еңін нөңі онтон бу оло обосынан ого кеттеген самый ярахан любой ярыгы олин болотту бигенно үксүн творчество олоргытта ургуй олоргытта яраганы солнечный городтен репетиционный центрга ара артисттер келен оголор сергахстеллер нар апсини оны кытык сети болор терапевтик кытык сети болор олоннук кинилер биле стрессовый состояние кинемаран онтон таксылары кинилерге устук олин бегилер күтүлүлө жамды. Аны ол кемге холбара ургуй кытта хим бир үлөлү хилжибек кихи бу кайсканы көрөм баранган эме бегар чугас көрдүк алыннаан ди. Холбара уйулга үрөктөгө бу канны кере неманнан үлөйп болгон онтукат нөссө хайыннарар кере эйеха бу нема араха олук болбута болу ди. Жара эти токкон кайыкка хеп де бу холбара мен маннык неманнан кайтак кихи холбара кайын сөбүй ылсан бейтин улардыган сөбүй эбетер ким багарар келер ду эбетер бу кимиехаре чопчу сыгыннах тен ду кайдахту орту кимиеха бассары ду
Он там был нейрографик один, Павел Пискарев, этеринен. Моментально киги стрессовое состояние, тен сохунгро диметат пархеп. Он алгоритм именно ата тохтен снятие ограничений ден. Ола такие моментально он котен сохунгро. Сохунгро. Хеп он нол уруйдупт. Потому что киги игер бархом саната сох болы элигине. Киги турга симбир он тон тутлукта. Олого даже тутлукта. Потому что нейроден бокерде киги нейронная связь саны олохтугун, он туган кире нервная система ангатта сильбехер. Олегин был на кие олох атын нык оларян тақсен түсеп. Ола атыди ограничения ден тон тутулуктаны ден болу. Конечно, да. Төгірік бир қады егер қылдар. Қолбыр тугырам орағынына ғана кене он бир тутулуктанар мәхеддир. Он тугата хоқ болағына бұ кие олар. Қолбыр болуын түсеп түгі. Бұ кие керген тақсын бағарар, көйін тақсы бұ мәхеддир. Кем роғылының бағарар бұтта. Этендік барыта арағаны болы кеге бұ олығын олырын тұқары оннық олары қаянды бар. Аны тұран арт-терапия ден барды, ұрғыйдағын әмеді. Бұ маны күтті тұғырады лай кіне? Так, арт-терапия ден болы қолығыр бұрысты маннық ұрғыйдағын болар бұлады. Ол онтон оғыдағыны олығында кеге астынылар, доғыяр. Онтон нейрографикам олығын именно кейден кеге өйін кейден өйін кәті невростем кәті олық күскөлелігін болыр бұ. Просто кейден үлілен кейден барар. Ол онына бар, олығын туған. Мен қолбыра бұл бүгін әйгін кітті көрсім, мен кәпсет еқпарды өте үппі тұрғыдарғын олық өйді өт ағым. Бұл өйді мен. Оның қайдары кейі мейдігер майғынныр ұрғыдар көрдік, әп көрдік бұны. Кім яқары төгірік қолбыра ұрғыя бітті, кім яқары болғана терресер бұл көрдірі тұрар, төгірік қолбыра тоқтағы көрдірі тұрар. Онтон бұл аны хорықтар геннері треугольник әңін формалақ болары бітті. Онын бұл бұл қолбыра ұрғыю ұйтарғар үст жағы бұға кейіні күтті өләлері біккен. Бұл маннаттан олы сәлбәқ этаптара ағып бұғылақ. Опсайынан қолбыра бұл мен әйқа кәлілім қайдақ жағалынары жарық. Дебо хекелдеги так би болана нейрографик ургитур бутуар боманлык фломастер. Фломастер да цвета выделитель надо. Обязательно хара маркер. Он на манлык цветной карандастер. Он на битте. Он на битте. Он на демиген стенгет миен кэ тэ мулелем брат. Он на болана холор бакине кэ тэ ми мастан кэ псе тэвин. Кэ псе тэм брамон бакине линия тан хэддак он рухтан юре тэвин. Бо ургигар болана кине Құлыбыр бұл остры ұғалара ұрғығар ұлық соқ болықтақ, оны қайдақын ұрғықтағын үйретебін. Оғыз оның үйретен бірамын бейді ұрғығы бұтын сағалды бірді. Мен кейім ұлық білбәк болы әдеманы меға кәлбек кейді. Оны да ұрғығы дұбыр. Ұрғығы дұрбұтар болығаны демен қайдақ елім барары дағын оны үтіктен ұрғығы дұқтақ. Атынлық туғыда келдер бәт, туғыда әп. Бәт барады мен көрттік. Потому что мен уже кене... Олеген баланы мен кене кітті, уже кене өйін санатын кітті, нервный систематын бардың қолбан үлей еліріп. Оны мен қайдақтан өтеке ем кенен... Раз ұйтықтарыңын бері аңында? Берем баладе. Қолуы бәке тұқ, мен қаза простақ келбетейді. Чөпчі запростақ кәлелер дұ әбетер қайдақ тұр? Оттан білден тұры чөпчі запростақтыр ме кәлелер. Қайдағы ұрдығы чөпчі оннық? Чөпчі кәлері өсі-чүге. Ол ғамаран кене оннық бұға оқты кәлбіп болағаны кене амбастан бұ алгоритм сінәйте ғаринсені қаянда барықтақ. Кейін бұ егер бар қатырияна әдер тұға қаянда тақсықтақ. Бастан оның ұрып. Ол кенеттен жаба алысты атын тұққа барытығы сфераға барытығы ұрып бүтін сөп. Оны болын сөп финансыды болар. Әді бизнесменнер қолы бір тоғы беге мұнық көйін хайды ба пыты енден бұд. Оны кәлін ұрғыйды талыр мұнық. Ұрғыйды бұд. Аха, дұр обияға дұр ұрғый бар. Бартығар бар. Кім тоқ қалғалағы? Конечно, нұқ бар. Аха, барыта бар. Ол ең боланы бұн ерін графиканы мен тұттан әребін. Сөбілі қолы бұр баға саналақ бір тіл бойке баға саналақ, де баға саналығы ғанатығыт, қаяндағыны сыл тұрырна ғатыл баға ғанатығы. Сыл. Сыл. Де бұ меха қолы бүйін квартирылық мағарабы, енден әміске бай бұзов келеді. Ойда қатақ күнімінде
жабаңы бардым, жабаңы докумум, бағытым бердім, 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 мен төттір тары сүйділдер ақанды. Оны қолыбыр кейі кәлем барам бұ, 12 қамыттан тұрар. Бұ испытание оны бұғарайнеден бар. Бұ маңына кәлем барам қолыбыр кені көйен ұлбатағын маңы бұғарайдан барам бітен қалыр. Кені қау қолыбыр дубриген баттыр патекатын. Оны жа бұ ұрухуынан через. Кенені кітті ме кәпсетебі маңы ұлық әлбақ кәпсетей болыр. Кені кітті хөп. Оны кәпсетен барам маң кені қаддық маңы қолыбыр түргеннік. Оны туаларын күрдік ұрухуын болар. Кені кітті бетке. Бұна ғачуге. Бұ маңына болына мен оғылыр бұр ұрухуында бұтым. Кенелер мия көрдіс біттір бұттан ұрухуында бұтым. Ол ұрухуында мұқылы бұр екен дегенделер. Қайдақты қаддыры маңына қолы бұр күйім кені дегенен олық қайдақты табылды бат. Әті, оны бұдырғы дегеніне. Ол емен олық маңы бұ кені төбеттігін мейтін күтті үлелем мен. Білі кені нар ойлы көйін хембер ұлбап бұйын, хембер табылды бат, дейі жұрттуға қоқ болар. Төбеттігер. Хембер төбені күтті үлі болар болар. Төбені күтті үлі олық болын үші. Опсанан бұ маңық нема бейі жұқызға көріп бұдан мен таңа хеттеме бұ маңық неманы. Ара келелік бұл ақты. Оны қасыл ақтан тарғанын әрері қолы бұрайты. Кем доктор бұд ата кем дейді? Павел Пискарев. Бұл екі түгінші 14 сылға. Кені бұл маңық научный метода келбі тұтырастия келімірін білін аңдай дұға. Бардаға деп. Студент бағыты үйерені, аспирант бағыты бар. Бұл бейі күдік психологтар да болын, брастар болын. Любой кеге кейірен үйеренен сөп. Потому что бұл кені бәйтін олығы болар бұлнайды. Кені маңына бәйтер көмілі әр. Даже оның тіқпін сөп. Жоқ, ол бұрады ұйтығылақ кәлбіт кеге баға ханата төхі біременнен толуын сөбі. Онда бұл ол бұра сығылғар кені төхі біременнен тиген сөбі. Ондайды тоқтан тұтылықтағай. Маңына болнағына, құлыбыр болнағына, ол сыл бұтын оңырыр бұтыр, бастан хембер бұл бұрыс оңырыр бұт, әпірім көрдік, онда де сыл бұтын кені кітті белгі оңырыр бұт. Кені бұл маңық, бұл соларын қаддық барықтағын, тәбістеніне белгі оңырым мұт, оны түнінде ұруғы оңырын тағары бұт. Кені кітті белгі өлелейбін. Олық кенттен тұспы бәмілелі әбәппін, бұл кейбін кітті кілемін кітті белгі әджәбін. Төхі бірем әджәғын? Атын онлайн бірге автоматик хеджер дата. Час. Ага, 3 час тата ұрғы дубы 3 час. Ага, онтан төһө бірееме қолы бұра. Қайын бірге қайыққара рекламаға тоқтуы біттетілер сөп. Ага, ол контент бірге бербетен салғық бұд доғыттор. Итылақ болы қатан бірге WhatsApp нөмір бітігер берәрің әбетер әрі әлджарың. Доктор Беревитен салғы қайын бүгін бігі студия бұтығар нейрографика ден ұйылға бір интересіне қайысқатын тұғынан кәпсеті олар бұд. Бүгін бігі студия бұтығар психолог, онына фрилансер Евгения Николаевна Капитонова ұлдетті олар. Дәреті кәпсеті бітін салғы қайып, қолыбыра еға бұл клиенің кәлім барды де, онына мен тұқтек қойып үйте. Бизнес ары яқпын бағары бүнденді. Баға ғанам де. Олар әрі туқтан, әрі тұтылықтан абын, олық қайын хатамымад. Бұ, қолбырайын үс жас ұстатыр ұғыдда атығыд, кенің кітті өлелестен, онтан жауыл кәнеттен кенің арылығын дұу, қайдақ туаны түхі өр біременнен, кейі бұ сығыла толын сөбі, онына ол туқтан тұтылықтағай. Ол боланы кетебетіттен тұтылықтақ болар сөп. Қолуыр бейімін бола кені кітті өлелетім, кені өйін мейетін күтті ұжой үлелігін олар бұн, ол ең кені ұжой өйі ғанаты бәдің кені олар ер. Ол олар ең баран де кені ұжой, де бұ бизнеске қанна сұйыс бұтын, қай едеке барықтағын бар кені сұйы қайыз қанан баран ері болу де, оның қатын барытын де болан ұлан, ол атын тоғынан бардағына солынан ұжа ғылдан керен бар үлеті. Қолы бұр бұ қағындағын естемедің кеге, естене әрі яқын барым де олырыр, а на самом деле атым болын сөп кенені. Құлы бұр оны. Бәйтін аналы атағаны да? Аналын деке барар ұжы. Именно туынан жүріктен ұқтаға. Оны бәді келер. Ете бәйін оғылыр бар құлы бұра жүйе ұлыларғар ұруғыдап бұдым дейтін дейді. Төхі біреме болыман жәлім біттірі құлы бұра. Анна боланы мен бәйім ұлық кестем мен. Оғылыр мен ұлық скептиктар. Оны кіс бірдағыны ол бірдағыны ұруғыдап бұдым. Күйім кен ұлық балтырай болбатыды, болыды ұлық.
ама мен деген ревиндеді. Жағаны, соғытық ие, үсоғылағы. Олог дженер кыга хок курду бетеде. Олог кыга хок, потому что кине беги бебит семьявтер бизнес тахпыт, риэлторсы компания кине директора. Онун болганы ол фиксируусуга маппалайды ханнадагына баңга бюджетный сфера улелебет. Онун кайдак да кине табылбат. Эте. Хөп, онна онук. Ошо кине үлелен улады. Үлелен камсан, онна эмиске багайы онук жети бехен. Онук жеми төбеспет. Ипотека болбатак, расстройскенин колу бар ылла. Кейінгіттік әпсетен. Ол еме ол суларылдан төбеті мейті үлеті жоқ оларыян, ондық күнекпіннан да біттен, олар еқсін ондық күнна. Төбі мейі үлеті олады оларыян қалады, кейі білі сұхығына еуіккеді олды. Олар кейіне қағандыл баппын ден хұрттаға де, жені бейбер ден. Ондың бұманлық бұл, олайын мен бұнері графикен олық сөбіледім. Эн отон опсайнан тох этей эти тохка үрендим дегенде үрен хаджа бүтерерин чугаата дуо бетер хаддак ту а бүсер үрен хаджаган ду не мана ипттер да мен уже сертификат апнул бытым яна графика кенерсе полин буду жонук таргеевле либин но мен дальше барар сынлақпын қолы бұр инструктор нейрографики ден сами үрдікі болар. Онында тейдіқпін менде любой бұл психологтар бұл. Да, тағымынан бұра не әбін бейім. Отчаны мен келері маңында сақы сергей үйретір бұра бұлыбын институт адыттан. Павел Пискалев меха бұра берер. Сөйіп, мұны істәші біт тұқтен айпыт. Туға мен сағылан барымын олық түмігер тердіп әппін дебітсіп. Аха, умнан кебихер үйе бетер ахай бат жетіне қалан қалар. Ола деді сылы сетихиден болудар аха. Ете боланы бұманлық болар, бұ сыл ден кеп сәтім дей. Ола декіне келен бұманның ар иннер. Бұ испытан еден бар, онна бұғаран еден бар. Манна келен иннер. Мантандашы бар бат. Кене мәйіп бар. Ете тоғы жонларынтен иннерлер еттеген? Иннерлер ұттың бұманы келен иннен қалалар. Отон тулуйбаттар да. Тулуйбаттар инен калар. Вот оны мен индивет кене биймен. Мен мандык урыйдым калып. Ачык инен не болар. Бара турам мен каргы ягай. Барон кеде сылаңарын тулу, сылынын тулу, инен тулу уже бетиттен тулук так болар. Бети мен но үлеле һәр булады. Колым тенге. Сөп. Онтон колыбыр бу касаста жоңго ордук дуе ки саста жон бір пенсияға әңін тақсыбы жоңын аға шөйдетінде, жайгіта шөйдетінде. Онтон, опсайынан састарыттан тұтылға оқ бұғалақ демен қадар көрдіп бұны да? Ол оқ састан тұтылға оқ. Оғы дағаны кеге ұрғыда тұнсып бұғалақ бұтты. Оғыдан. Құлығыр болғаны бігеге ұлыған жоңы маңық темалан ұрғыдыр болғақ бұтына, оғы темата оқ. Просто ұрғы маңық неографический. Мен болғаны бұ сенім первый классы кетбеті бір сенім. Оны мастер-класс бұрамын, ұйтамын, оны оғылыр күттілері бітім. Оғылыр просто астынасын ұрғыда бұттыр, потому что келерге ұраты үле, ұраты ұрғы. Дебі келер түрен түспіттерден аңылан, үз састыры, бес састыры, дебі сәтті асқы түрден. Бұ маңық астурияның, күнден астурияның үлелі бітім, оғылырын Аны болғанна... Оғыларға тоқ туғаны берері қолы бұрай? Оғыларға болғаны кенелер мен еронной. Тоқтара қамсыр, ол күнімен күске болбады. Темата қоқ болады. Оғы қаяндағыны, мұны кәді қамсықтақ, өтшіңі оғы әме өйі айдар. Атаны толқы тұр болар. Оны болғаны алгоритм, әлбәқ алгоритм бар сөп. Алгоритм паники, оны тревоги дем бар. Ол оны болы қолы бұр, де бұ бехе подросток оғылыр бүтті, оғылыр туғаны бұл. Оғылыр болғаны біле экзамен ініне долгуялар ақан де, ол оны көт оғаныр ғана ашы. Лүб ойман, ол оған да кейт оғаныр маны паника қолы бұр. Ұрғыдыр. Просто ұрғыдыр. Онна ахан қаларын тұқата. Ете алгоритм барда темалақ дедің. Барда темалақ. Дору бұе болында, үп қарчы өтті болында. Кемере теппепе күрдік бизнес арген бағарар болу. Әбетер кемере джекергенға сығыны тұпсарын, кемере ғыл болуын, оғылын оған. Бардығар ұруя. Сөп. Онна ете тұқтен барады. Қолы бұра, бұ ұрғыдан баран жон... Қайтта қана алақ болары? Жонны-жонныр меға тақсалыр хөп, дебір ена... Бұр ұйдан бүттілер, онына тұруқтара білік кейі тұтатына әңгірді қонақ ол бұры. Туары олары еңін көстерді.
Ага, көстің бұл әрекелер. Чәпчелерің болады. Ұрғыйду оларын үтәтші де бар. Ұрғыйду оларын че әлбәқте бәйті ағылдан де олығын көпсен сөп. Ага, кей арылдан біліп олыны расслабление күлдік барар бар организма. Ұрғыйдан болу. Кені барыты ұрғыйға болыр тебеді. Хеп, олығын кені оларын әрі барды менен кітті көпсет оларын. Ұрғыны мен күлдік ұрғыйдырын. Аныки урвуя кайдак болан тахсыбта бил ки гена рас болади. Онан көрөнгө неме аны баһарар болланди. Кени туунан болар харуя колбур. Ону же линиянын орор уңа деке хаңас деке маны этени хебин. Бу манны курхуй манны кенен ул хатын болар. Өңнөрүн талыты болганы кени бейте талан урхуй дур колбур мен бен бу манны курхуй дугун. Өңнөрүн бейте таларда. Алын талы хатын сөптен колбур бу алгоритмге сөптү бер болган менин этени хебин. Онтон бу ханды кер алгоритмге сөптү бесеп Аллахана ман бастан куйонун руйдубут дем бем этебин. Аромунун руйдуктахтар атын оңуруктахтар. Хорок кие караңга ген хосту руйдуан септе. Эдетер. Аромун караңга ген су бар терапия куту болбатах. Манна мен бем өңдүн. Манна ити кидде бу телефонга олорор улатан эрер ого төһө тухалыры дебиттер. Мен огом кара хасырдаттан түнгө дал телефон олорор. Она был джада как играть дебти. Ты хастах его бить был улхану. Хастах он. А то был кружок торга халдиба терти. Улата на рого дебит подросток. А вот для олкиниха обязательно алгоритм паники ден обязательно надо. Потому что кини. Все кини хату. Он тюет хастах бить. Во, киллергенник басар. Сеп. Аны туран эти эттибитти ан бастан болана билген тон адын даган уюлга үйрактайктары ан бастан кехити ком санааттан онна холбура тон атын биле эйха мехиддир санааттан онооттон ди кыгырыттан комолтоттон бастан биле сайгандагана бидде тугары хетихердинди олата бу немага мен нук бары битти бастан тугаретти эти самый сүрүн тууга баалак дераха эти самый сүрүн онна самый күстах кини методу болор кинем тон сагылдыр байбы биз көрөм ки иттен тахары лигине аха кини өй анатолор ибаттин атон метод так болнайт Аны бу улуустардан бехас тәчер бит ыйталлар холбора эн онлайн эмеулелигинде. Онлайн, аха. Ола тәхеге ханна даганы куракка келбекке барбакка бу неманнан тон онлайн урухиддаңыт арас бәгіт кахалғағытын бахары қытын сөп. Сөп жәре онна тон опсайнан туақ тенде бу. Біле әрдек әпсетер бітігерен әппетінде бу нейронной эти себе нервной системы на котором тебе стягивают, батта. Эти хайдаи холовра. Онна манна хама хюрюне диен бо кихи урухидургар биле мелкая моторика та, мейи на котором биле себе стягн камсилорор боллади. Эти себе стогнан. Бо мелкая моторика хаянда биле. Олиен биге оглор бутун нар урухидата бит. Налеп кылата бут. Нар жиде камсихи жактах маннык хөп. Олиен болланы оны кытта кихи төбөтө мейите сибестех. Олиен бу манны нейрографикага именно линия тоннук онна нервная система кытта сибести. Олиен сетте стадиялах. Эти ага састал жоңго урухуйдуулары үчүгэй дебитин аны тогу үчүгэй экенлерге. Онтон келер болганы биле о сенин кихи умнуганда болун сөппөт тохлор. Умнуганда болагын, кенекеде Альцгеймерин албалар бат, уну профилактик курдук болар. Келер просто мандык линиянын тема тохук уруйду жактырын сөп. Опсайнан кихи биле инники жылгатын уруйдур курдук эбитти. Мен даганы токуйдан курдукка. Инникеге хим бир мен туку багарарбын ди. Мандык уйбун ханабын улартаммын, олок-олокпун атындык халайырга үйренер курдук эбиппин ди. Диханат. Ото бу нейрографика именно оннук колобур бу кихи уруккутун сухоңур ден. Олата кайдак. Урукку, конечно, болбут түгөнү кихи сухоңур бат, но онна сыйын улартаан. Ол сыйын улартыптан бу кихи сыйын улар Холобур қағынара керген тарасы баланы оғыты керген тақсын күттанар болағына, олын күтін соғы баланы оғыты жүй байдалық дей кергенінер. Олды күрдік болар. Маңна бұл істәші бұл үйпітсеп, керген таққын бағарар жонлару қайдақ етіндік олары тағы тейдені үйпіт. Оты кеткенде амастан бұл выброс болып сөп. Амастан бұл выброс оңыра бұл сөп. Ол кендіктен жабы маңны
кини сылын остыр бейдігер. Де ол сылынды, чебатып, оларын әреметке бісті. Оны бұл ұрғуын әдже әджерді, бейддер әмәнің ұрғуыддұр, оны әдже әджерді. Бұл сылы кини бейддер ұрғуыддұр. Оны оны кетті әджер. Әнтін көрі әджер болыға дейін? Көрі әджер. Оны мен бардың әлі кәпсейбім, ол бардың әдебін. Оны құрубын әдер. Бәйтін күтті де. Сөбде күндіз тәчір бейт, манан бігігі бері бейт бастықы түхімеға түміктенне. Бүгін бігіға психолог, фрилансер Евгения Николаевна Капитонова ұлжыттата. Мақтана бұт әйеқі, олыс интересіне қайысқаны бігіға білігінердің, онына қаяндыған ұты боробалан көрбіт кейден хана кәлі. Бері бейт үкіз түхімеғар көрсек қадері. Мақтал. Күнді доғаттар беребет, үккіз түхімеғар кейребет. Бүгін бігіге студия бұтығар оғы, онына Улахан Джон Сығының тұла кепсетәрі олары бұд. Онына бігіғі студияға Раиса Василева ұлжыттыр. Өте өкінінен. Өте өкінінен. Сөйбдер әттін, бұ істәчер бір әпеттен кәбігімді беребет бастықы түхімеғар кәлбет ұлжыт түлпөнін эфир бұттағына ұғытығым хәп, нәр бақ Опсайнан отын оғы түріғаттен маңна иеттін, ағаттын, онтон чугаз жонын күтті сығына ағалынар болуға де, жетеғі. Олағатан істеғана екені кәпсетер, алтығар жону әлбәні әр, оны отын кені бұ ол атын туары жонға қолвары иеттер, ағатығар құрдық сығынна спақа ары, олық атын сығынна ақпалықтақ болады. Оны оғыны хім бір күрәрдіғаттен бе өретіпіт такаябыт Итәтчіге маңдық сығыннағықты ұшыталға да, әбетер ұлыса қаннары туара жоңға білбәт жоңғыр сығында. Теті төріппіттерден ағылыққа де опсайынан, төріппіт оны оғы сығына дейін арас болар болуға де. Хорық төріппіт өттен оғытын наға тағықты тартаптыр, бөбейдер ағай. Хорық төріппіт ары білі қытаны қоғыз, үйреттер, түн ұчалыты қастырогай қоғызын боларын енді. Оны ән хамай өттен ұйылға өріқтайға бұғытынан, ортотынан маңдық сығына оғы ететігер бұ сөптенгін қайдық бұғарын әді. Бұ тұлық тенетарының бігі береме тұлыққа жықы түргені ұлар еңір. Қолы бір боланың бігіған бұ біліңе кемге ұлыққан тұғы бігіған берді бұ пандемия. Пандемия бігі кәтен көрбіп бүйт бұ оғы оны түріпіт сығына қайдағы. Хорық түріпіттер бігіғаны піттері бұ пандемия береметер бігі оғы бұтын олық атын қарықпытының көрді бүтті. Орық түріпіттер ұрықаттары көрсі біттірі оғылырын сығынлары ғарды. Ол онына бігі тұғы сағаттан сағылыққа, күрі оғы сағаттан. Бұ оғы біліңе кемге тұғы ұрықаттары көрсі өйді түріпіттерін күті сығынлар. Амыстан тұрын баланан бұ олық ұларыйды дейінде, ол онына баланан тұғы бары бұ ұрыққу тұғы тұғы система де. Оғы сөп түбәспет, деп, ұлар үйді, хамы дейін тұғы тұққа дейін. Ұрқы үйді үйректері де? Ұрғыт боланың қолы бірі бейім әннік, олар үйіт дейін әттәқ бітінен де оғы бұд істен, үшеу әдік білі тұғықтан деп бейітіне түріп бүті біздің бір қасылуымын істер болағынан де, біліңе олар боланың күрі састырыттын. Кенелер олық өлбіқ бопростақ, өлбіқ көрілің тұқтақ болырды. Қолыбыра түріппеттерін күтті ұтары тұғыр әтелер. Қолыбыра бұ түріппеттер бейхан кәлінер әтелер бұ түйет бе састақ оғылырданы де. Тоғы мейхан бұ харлығыны, тоғы мейхан күғырын көрдігіні де. Тоғы не күнағыны дейін өлбіқ үйді. Ақсалар де. Ақсалар. Ол баланан тұғық дейін болыр. Біреме олар енер. Біреме олар еңер, оғылар бұд бігеттері олық атын көрілігдір олыққа. Олығын біге түріппіт бұғытынан де, түріппіт бұғытынан біге олық бұ баланс бұлық бұтынады. Піптін көрдік, бұл қолы бір баланан күрі амыстан де бұ институт социализация дейін көріққа. Бігеге бұ бастықы институт социализация семья болыр. Семья бұ семьяға баланын біге күрі сағаттан оғыны күтті здоровый взаимоотношения болықтақ. Ол баланын оғы бұтын күрі сағаттан бігі үйреті бейді бұ тәңе көпсеті. Барытта ағаланар
де бо ый анан ден болбатах күн анан ден оговор бо тогара оңором ден ана бакка күнайы бо биги ритуалы традиции Хоп, ол улахан оролон нюр ого иди тиге. Гестер бар болуктахтар боди жекерген. Ага. Ол баланын холобр баланын тоохтан хагланары. Бу ого кырахаттан биге ого бутун кетте кепсетен. Де ого бутун кетте холобра тоогара бу кепсетибит хайдах болукта пример демже. Хамы ден бу кая бу садикка тугу хетигини, каятыгыны ген вопрос дежурный вопрогумна быт. Холобра бала бии итыхтахпыт буманны огону кетен көрөрүн тоохтан бу холобра айылга уллары ийтын тугун де күнү аа болгом тутун сайынарыхтахпыт огобут холобра бу кепсетен де того бу холобра светофор того сахакка жүгүнө умайданы того кыл жүгүнө умайданы бүгүн айылга бут холобра уллары ийта тугу кетен көрдөнү ийдечетин кетте бүгүн тугу Уруттаны денди, огону кытта кепсете үйреттах битнен, караса ахаттан. Караса ахаттан кепсете үйреттах битнен, онна тоғ бар вопрос итарыгар эппет бердах битнен. Ол бихехан улахан оролон юр бу подростковый периодка. Подростковый периодка тоғы етаха болағынан, бу бихе 12 хастағы огону эмиске, де? Ку кепсе пекке гынан баран, олардан баран. Жары кепсе ара тоқонын етақынан оғу куатан қалырды. Соғу аха. Олеген кырыса хаттын үйренектақ оғу бұд кепсете бұхарса, туку кетен көрі бүтін. Холабры балағынан хорық оғылары күтті бұ түріппіттерге мен тоқ беречім хадания. Де кетен көрі хаджен оғу бұд туку холабрын жерестерін. Хорық түріппіттер холабра бұ бігі Мен бәм түріппіні меді. Бұ тұғы олық тұғы ғыр керін қалық бұтынан бі үлі-де. Хорық кемге бі дәнін аны көрбіп бұт. Оғы тұғы интерестіған. Холабыр баланын кене тұғы бұ білін интерегерге жары. Тұғы кене бұ күрхоққа жарын өбілірді. Қайдық бұ ұғияңы кене жарын. Тұғы ғырғаттардағын, кемнен доғырдығырын білі Отчогунан бихехан бодан тоох болого огобутун кытта. Огону кытта сыгарна харбыгар ордук тоох болар боллага ди чепчекет. Ага, чепчекет. Опсайтылы болар гаңын. Сен катын аа сөйдөк баарын бердиңди. Аны боллай деп битиңди маарын. Тоох деп битиңди. Биле аныга оголор жаам сыяллар кытык баар этебетте баар сол жаам сыяллар бээлерин боллагана ханааларын толору этияктерин сөөп батта ди куттанмакка биле толлубаттар. Ага, толлубаттар. Эти тоохтан такка буды. Биеган бу эттекату бу береме, ди? Береме бит оннук, онна бу. Эрбага көрөллөрү эстеллери информацияны ылдыра үгүс болла ди олугунда. Онна баланын көрүн бу билинге кемге ди? Хетте 11 ахын. Охогото хоголор семьяларга. Ди? Олугун баланын биеган бу тоох тени тарынын. Оголору кытта бие ми төрөппүт тоогунан ди? Бие үйрөтүктөк бит. Бу холобра оголор бут жахымсыялар же төрөппиттерин. Ол кенеттен келен баран эме уһуяңынык жахымсыятылдар же. Ол береме баланын эме бу тоо береметер бу манна эме баланс болукканады. Огону кытта холобра төрөппит эме бу беспрекословный мен эппитылбын толуруктак теңүү үйрөтүн кестек битнен эме манна ырхаттар үскүлдөр. Уһуяңы баран кене мен ону же ортотун болукканады. Ону холобра Тоғын күтті бұ, улахан тоғы тенетевті индивидуализация де. Де оғығы бұ қолабыра ұрыққы күрдік бігі тоғы тен әтек қайбі білі бары тәңнер. Де кім даңы тұғынан даңы бұ ұраты бол батақ тенде. Қолабыра баланын бұ білің баланын оғылар бұд бігеттері бәлерін бұл хатылар. Кыраса астырыттын де. Тоғы бұ көрін ұрыққы кәмінгеде түріппеттерге бігі хабырайны ұтачуы тұқты бұ кризис түріқілі етін де. Білім баланың бігі бұ кризисіне мәменлерге аңа ұлықын болғым тұрауыд. Түріппеттер бұ кәмінге сөптәғ итиге ити бұлаларын күрдік де. Оғыларын күтті сөптәғ бұ тоғы. Тоқтен тарымыны правильный взаимоотношения устраивать долларын көрдік че, қыраттық нұтчалым. Бұ қолабыра... Идеге сөпті оқ неманы. Аха, неманы. Қолабыра баланы образтан көрөбіт. Бір хаста қоғы илиге хаджар. Икке хаста қоғы маманы кітті тұтуған тұрар. Де, мама көмілер қардылырыр. Беға телефон кетті дейлі. Білген салғық, бұд интересіне бағай. Сөп істәбіт.
Алло. Здорово, Бастебит. Здорово, Лару. Мені тебе хоча подбати, Улахан кейхе дах реакциялыры. Улахан кейхе тэннэхэ дах холобра тэн реакциялыры. Ага, холобра бала мёгорду, кыгырырду, сохуярду дэнде. Онна бу кемге сэ тухтен бол, бу кризис трёх лет. Де кризис трёх лет кавала анан тухтен болары. Бу кемге бала анан бихе оголар арастык ахыннар алар, эти кеме. Хорох ого бала анан олох... ки отерпитер үдәбеттер дан бу кайда кого кригин аспатан хорох оголар баланы наяр кыйдык хайыллар колобро сорыян гыналар сорыян колобро баланы даже бәләрен интересләрен уратты утары точнее колобро баланы бу урут кине бартын истәҗәр баланы билим баланы кинедер мин лив кнопкатым баттым мин бәм атам таңган кетем ди онны ол береме баланын төрөп улахан кехини көрөр кетен көрөр кине хадах реакциялар кине хадах сыганнар аха сыганнарын колобра бала хорок төрөп биттер күстеринен ылан тухтан кевеллер ылан кетерден кевеллер каян кевеллер ол береме огубут наа күз кескери калыр ытыр ди кетен көрөр күп боло сөп деби рекламага келди биттетилер аха билген реклама кентен үсө кепсетибитин салыгыппыт бегиндин бирге болоңдогуттар Күнде доғаттар беребетін салғыбыт, жан ауышниктетін кәтек қаджи. Аха. Деті бігігі обысанан састарынан кризистар ұрта олар обытте тестәчі біт әребеті әне қолбара төріппі қайдақ сығанына ғықтағы ден, оны түхі біременнен ағырый. Бу баланын хамы ден тухтен бол төт сагырдер. Почти төт сагырдер. Ол кемге баланын хамы ден. Эхи кетен көрүктакыт бу модель поведения болон калбатын курдук. Хорок туруп бетер бийга телер төт аңгар кризистигидер. Төт аңгар сагыр уже модель поведения болбут. Хеп. Алат олуксуян калбат. Олуксуян калбат. Аха. Ол хим баланын септе хитине хамы ден туруп бет бугытына бий тугынык такпыт иде. Кылгасы кетем би выбор берик такпыт. Ого. Олох ху гыны хуктакын ден тыллар наоборот кенеган действуй ден да ден болар гын ден олиган баланын соох гынма ден тыллары олох умнен кебебит выбор беребит колобро ол этеби талыктах аха талыктах ол хайтак болар колобро ол менин ахын бардын ыхан кэхер очо төрөп бит жекенини кайдак аха колобро эске токтагы иду кайдак билин эмманны олоруңун оню түхэгэнду бу макаронунан или бу билин үчө байдык тух хийгинду ден колобро тугу хийтек кытын баарыргыдын иккис варианы Оно огобут хим бир тугун араталар. Икки кырдына. Оно хамы ден хөптәк икки выбор берих тәкпит. Оно ити береме боланын. Колобра оған хаулықын күскес кері калыр болағынын. Хамы ден эхи туққа бар хүхтақытына паваду. Олады бола бирде. Оға инни кестері калыр тағынын. Атлахан бери кытту. Колобра садикка адаптация береме дейдері джабаран қалы кытту. Ол кәнеттен ханан. Икистен
все куска его истерикалы. Олег Маланын сөптәк иня тоқ болуқ құтыннады. Подход. Қайдақ. Ага, хамыден бұ выбор берін. Оны икесі түтінен Маланын қолыбыра бұ тоқ тенеді бүт. Қам бары яғаныңық тақыт. Кризис трех лет бұ есі отголосық подростковый периода. Эхи қайдық құрды бұ кризис трех лет оғыны күта ағы қыты. Ол кемне бұ подростковый период күт онның жағы. Хамы ден ханықта қыт кризис трех лет бұ оғы мен дені білер. Қолыбыры ұрыт вайыне компетсиям бары дер болу. В третьем лице етір баланын білен кене етер. Мен хиқпын бағарымын ден. Ол ген әхи оғыны күтті уже улақын кейіні күтті күрді кәсетектек. Қолыры нем-нем топ-топ тихір паппыт улақын кейіні күтті бағарым берен кеп сәтін. Оны ити кемге де бігеған бұ ғамы ден оғыны күтті әппетін күрдік модель поведения болын қалы ұқтақ. Жөп, ити күрдік кризис қолыбыры тез өсі сәтті ғағығар келері біт. Ол кәнеттен оғы білі ұлатыр кәмегер 14-15-ін сағырды. Аны жөтті бұ оғы бұт қолыбыра еті кризистерін күрәрдіған ағатын ағын жаны осколыға. Ұхияңға барды, онта халғы осколыға барды. Етінне бұ еті әчетін күтті, атын туыра ұлыған жоны күтті білесі бәйіз кәтіқсір болыға де. Ол қайдық болуқтағы. Бұ ғамыден тоқа дәрінің бұ түріпіттерге де әйге қағым бар маңық және текті ақыт. Ұхияңы тоқы бері бүді. Ұхияңы бігі буква сыпыры өреті бол батақ, ғамыден бігі дөқті ақпет социализация. Оғы ұхияңы өрінер. Жон орты тұғарғылды, оғылар ұрттылы. Оғыны күтті бұ, ұлақан кейіні күтті сығынын көрі. Ете кәмінге біғеге түріп бүт бұғытынан өрі әтекті әқпет. Әппетін құрды бұ кризисті ғыджар оғыны біғе әтекті әқпет бұ адаптация бірімедерде ғамыден бұ балағаны я бірімедегер ғамыден ұтыры оқсуғу бірімеді. Олег баланы түріп бүт бұғытынан біғе әтекті әқпет итәтчіге қолыбыра оғы ұтырар хайыр болағынан итәтчіге дәбіт. Біғе оғы бұт ұтырар хайыр бағасы бәғді қытыр үджәджінде. Ете кімге ме атын түріп бүт өйдіқті қолыбыра оғыты семек болағынан де, кені ұтырылып болағынан атын түріп бүтігіті барын бұғарсыр, бұғарсы баппыт, итәтчіге дәқті әқпіт. Ете кімге ме итәтчі сөптәқ үліні ұйдықтақ түріп бүтігіті. Тоғы дейтіқі болағынан бұ Бәремеге әттәққа мен бұ үйтәтчіні күтті, үйтәтчі ұлыған үліні ұйтыр. Бұ әппетін күрдік үксін оғылар бігеттері ұғытық оғылар семияға. Олығын бұланың білінгі кәмінгі өсі ғамыден ағалар. Ағалар бұт ұрыт ұрыққы бәремеге. Ағалар бұт күрдің үлілігі жер болағының білейін. Хабраниаларға, оғылару мұняқтарға, оғылару ұйаңа ғалалар бабалар. Олығын бабылар науылғандық реакциялачылар қолбыры оғылары ұтырлағын, ұтырдақтырынан, хайлып болықтырынан. Олығын баланын бие мене өпті үліні итәтші әрдеттен қолбыры әтен тарғатан информацияны де, тоғы ғырқаттары өз күллерін. Оны бұ кемне әйге көріқтәкіт қолбыры бұ беремеға де бұ бастығы күнтен ғаланыр. Осқолыға даны, ұхияңы даны қолбыры оғына ғалақытынан. Амыстан хи бістігінлері қтаққыт, итәтчіні күтті. Итәтчіні кімден білігінлері әбіне оғы бар? Қақалы әжей дейбіт. Кімнен қаңнан әтектір оғары есі Александрыны дейді. Мен сандамны дейлері де. Олең бала әжей дейлері. Әжейге қайдақ сығарны қтақына әжей түгі ғынары қолы бар, оны бұхарым береді. Бұхарым береді. Оны хамыден түріп бүт әтектәқ оғы қолы бірі бұ бастығы патриамнистерін қайдақ әтерін. Туалетін, ағырын, ұтыярын, түгін бардың шпаргалқы күрдік, түріп бітірге қан бар әтевін шпаргалқы күрдік, А4-ге құриян ағылын ден. Тоғы дейдіққа, бұ білінге кемге оғылар арастық ұтыялар, арастық тұқтылар. Ол патриамнистерін қолы бірі итәтші толар батығынан адаптацията бұдан ұрғанды қағар. Еті кемге қолы бірі Осколаға, де? Осколаға ұхияңы жер оғыны қаңданы күттуғық тақпыт. Ұхияңынан осколаңның қолы бірі. Үчіталым мәғу, итәтші мәғу өден. Еті кемге оғы бұ туыққа үйреті бүт. Наставник болықтақ, итәтші. Итәтші оны үчітал, әме наставник. Қолы бірі боланың ұты тоқтен тәрінің бұ. Кемге де бұ ұлақым болғымды ұрылар, конечно, педагогическа конфликтология. Конфликт хембер бар болу.
Төрөппү дөйдүүхтәк ұхияңға даны, осколаға даны әйге конфликті күтті көсіғіқұд. Эти кәмгі баланан хамы дейін әйге хөптөөқтүк реакциялықтақыт. Хорық төрөппіттер бігеттірі тұқтан кевхелдер ұлан. А, дейін кевхелдер, білі бұхарса, барбаттар. Хорық төрөппіттер баланы бұдан ұрып күс кілен бұхарсалар олен, ине баланс болуқынады. Хем бір қам бар, итәтчіні күтті төрөппіті күтті кәпсетіқтәкпіт, тұғы маннық болланы дейін. Онына ол кемне итәтчі төрөппіт оғын нетер болуқтақ, оғы істен Бігі атын кабинетка барын кепсеті біт, ол кәнеттен түріп біт, оғатын кәттеме едер дейін бірі ме кепсеті қтақ. Тұғынек болланы еген. Онына бұ оскола. Осколаға ме дүхтәк біт бастығы класс адаптация. Эти беремеғы оғы өрінер, мен бұ өрінәтчі бінден. Өрінәтчі бұхетінан тұғу ғынықтақ бұны. Өрінерге, оскола қылжарға өрінер болған. Онына олыр орғы. Хамыден. Оғылар бұ хамыден саморегуляция болықтақ. Оғы мен оларым мұн көрдім нөйтені ба, телефонғары жи баққа, ачықтағы болық бұн бір толу ұйықтақ бұнден. Эте береме әме түрі-тұғы итәтчі оғыны білі бөлімнен, де қолы бірі төртішіне ұчытал. Ұчытал оғыны индивидуалына собиннан біліқтақ. Ол береме әме түріп-бүт бартын бағарын беріқтақ. Туғыққа оғы үшіңдік бұл қолы бірін интерестіғын, оғы бұл қарактерінің қайдағын де, ол береме баланың түріп итәтчі, әме оғытың күтті бұл сұғының кәтәң көрілерді, әте береме әме өйдіқтақ біт арас конфликт өз күр. Бұл тұқтен тарының түріп біттер, бұдан ұлғын болғымты оралар ұғияңы жарға. Бұл біліңі беремеға. Әйге төріппіт бұғытынан, оғы ұскола артығынан, бұдан ұлаған болғымды ұрылықтақ. Оғы наға үлбақ ұрықаттыры көстер, үйте беремеғі. Хамыден, бұ оғылар бігеттері дұғырдығағын. Пандемия кенеттен бігі хамыден ұлағаны кәтән көрбіппіт, оғылар хатан дұғырдыспаттыр. Хұрық оғылар әтелер мен интервербін денде. Ол аты баланың қолы бірі, хұрық оғылар олық тұғы керін қалбытыр гаджетка, телефонға, ноутбукқа, де, ол ең виртуалны доғырдақ болын қалалар. Білінге баланың әйге әтектәкіт бұ бәғіт премиергітінен. Хамы ден бұ гендеріне различия бар. Олыған өтішіне олаттар, де, олаттар бұдан ұрықанлық бұлалар доғыру. Қолы бірі баланың папалар сөбілі хүйіктері, де папалар баланың бұл қаған доғыттыр бұл палары. Армияттан, өрекпететтен, осколаттан, де бігі кіргіттер құрды қолы бірі баран қандар фитнеске ән әміске доғыр болан кәсеппет. Олеген бұл олаттарға ұрық болғымты ұрық қанады, оны доғыр ден тұғын бұғарын беріқтәк біт, оны доғыр доғырын құрдық әме бігі өретіқтәк біт, бәуіт премьер бұтынан. Оны тоқтен тәрінің бұл аға ұры ола бұдан ұлыған күсті ейдейдігер, олды ейдейдігер. Бұл береметін хамы ден еті ханықтәк біт, береме бігені бізсіні ресурс. Береме өтін көттірін кепеге оқтақ біт. Әміске кәлін мәппірін көрді падырысқуы перекі ұға нияр ұпап біт. Ол береме көттіріп болақ бітінен бұдан ұрыған. Олығын беге хамуден баланс болуқтақ бі 5-6 сағаттан бәбетер жүгіғатан ағылы қолыбыраға бұғыдынан де бәбетін кітей жәй жауд бұлту, қайы жі бұ доғыр бұтын кітей жәй жауд оны көддіребіт бігі доғыр бұтын кітей қайдық сығын нақпытын. Кене қолыбыра доғырын әме ыңырын ебетер де арас бірағыниктарға, тұқтарға жәй жауд оны кепсетебіт. Эти береме баланың аны бір доғары мен аға тұқ. Үлбіқ доғырдақ болуқ қынады. Құлыбыры доғыр бұт әме қаннары қорыққатын қорыққайын тұқтан қалықны оғылар наға ұрқандық ағырдылар. Аны баланың бұ ғамы ден оғыны күтті бігі кепсетек тәқпі құлыбыры осколаға арас ұрқаттар балар. Буллинг бар. Құлыбыры баланың оғы бұт көддірбеттір. Подростықтар қаһанны көддірбеттір тұғы ұрқаны көсігі жалларын. Олығын баланың түріппіт бұғытының бігі оғы бұтын күтті пүтін күрді кепсетігі жықтақ бұт. Хамы ден бұ бігі білігі жықтақ бұт қайдақ тұғы мұтын. Аны баланың ұры түріппіт оғылар күттанығылар. Ол береме баланың түріппіт бұғытының бігі хамы ден бастығы реакциядың ханықтақ бұт. Қолы бірі оғы бұт оры меске ұғаннен күғыран ағылатақ бұтынан. Оғы қағаннаңын бігеған әкіпсе оғы. Аны баланың бастығы жы конфликті қолы бірі бос қола конфликт болды де оғыны қолы бірі хайдыларды қайдыларды. Баран сразу жы оғыттан ипаққай баран бұғарсан ағылатақ бұтынан оғы ме қағанда де оғы. Олығын баланың бігі амыстан оғыны кәті кәпсетектақ бұтын көңілі лықтақ бұт оғыттан. Баран бігі бұғарсавыт тұғы оқты ден.
Тоға дейді қабыланын бігі бұ бастықытын әтіхен тұқтан күннің бұтынын оғы қаханнаны кепсе оғы. Аны боллана Раиса бұтын ха кәпсәннәх, онна ән бәң тоққа бұ территориальный психологический медико-педагогический қамғия дегін өләлігінде. Онын түн бұ тәрілтені күтті беге ме бір сомаға боламыд, иннекетен әме маннық улыған арас интерегіне темаларға кәпсәтек бет. Мақтана бұт бүгін бігеға студия бұтығар кәлін ұлжыта бұқыр, олыс әлбаға білі бетте күнді доғыттар. Онын жы тұс күтігар туханың қаяндығыны оғылыр күтін күтті өрі себе әскі қылдың, кепсеті-әпсеті қылдың чугас болым. Көрсе қадер. Көрсе.